Mwanchumulilia Ondizi TV na kwale nidwene ase entunda yende ime yomoroberi obwensakia unateka watabichinsa chiamambi nigo omogeni twakanyete avereka wikirana ime ye studio asamuleta Dr. Mugambi Moinani ase arachiko sangana into igoro yamangana arengete chisemi ase iganda onse sotobwatia na botu kuwati kwetira aso mtandaito Facebook Ondizi TV News Digital enseme YouTube Ondizi TV News na kwetira ase namba ito ya SMS 0792192834 na bosangana into kerenge likiao elinde otoboli amaboli onaralia na boigo nchira kieye orabe otosegeta asokorwa kerenge likiao elinde into ebuna abagusito betogusirana enchira mubuse asende linde gusira chisemi ime yorogongo ruagusi daktari wakirebuya murari na kwali nubene asumuroberi wensakia karibu sana ase umuroberi wensakia tumanyango ase efaide mulili oliotako maeti ayaningo naende nsemo kieye okobako gukora abokorerwa nabo iko okosomia biamono yo minto mangi asoko ngariganya se studio abarigereria ba minto bagusiye baito mwesi asemore nchengoro kwa Dr. Mugambi Moinani onkorwa ase ekenyoro kia masege aria nyari bari masaba na boigo nande gondo mumenyi umusocho ase ekenyoro kia rio toigo erange na Cardinal Otunga High School na St. Patrick's Secondary School ewango kora egasi ase the Catholic University of Eastern Africa igonde umwarimu basomia umurimo koronga linguistics ase university area. All right. Na boigo background ya na igonde umwarimu gesongo na literature gasi na kora nda TSC ase miaka mingi konyantara agenda fully ase university. All right. Karibu sana ime yomoroberi wensakia boigo director yane Abigail Nyanchama agonte binga aeno yosobo aba hasokorwa nigo moraba so mukegima akoranga nigo mwete jisemi yamono jisemi go cheire kipaumbele monase asendwete lakini nindoche obuya bwe jisemi naende nagokire koraba gusiba itobons tari kisi tari nyamira tari America tari Britain ando asia saba gusiba rigo bairete jisemi kobegendo kia mana sana naende boigo jisemi chia konyire chinga chinyinge chimukire igoro nabantu batari gocha konyora no ene kipato kia kirarituko one mechiara bire singe jisemi na watebanga jisemi na chio ekebunguo kyobogima naende ekero kwenda se kinyoro abana basomete nigo konyoranga chinyomba no ene chiaga chirali chimese tokomesa ana maene ekiara buna wono nginyore omora yo South Africa naende bwa Africa ngima tosigete the late Nelson Mandela igata bete ngonyi gotagete korora bunense gose eamate agendere naende imugete iguru tigereri buna abantu baba basomete ekiara agotanga education is the golden key ani kebungu no aiwe nyombe nene emesete anya tobugati kebungu toka so igagataba education kisemi na chieke bungu ke koigorera abantu bonse abatenengu abataka abantu bonse chinjera cyo konyora ebintu ase community naende kimukia abantu bonse bachase MSM. All right. Wakisemi nege tukingenje muno. Yes, daktari mbarabara babo kwebolia ngaye igagwatwarete omoyo yobose inkike kyabete okomokia elinde gosegecha abana ase okwenekinga babere bakuru no bakuru asinga chintaka babere bakogenda nechize inkike kyabete okomokiori isa koinyora ekarona renge primary school aria amasega secondary emiake mekuru na rengo monto moke umusani onoyo morenge class 7 agaeta ke CPE nga kieri CPE arenge agaeta CPE very well akanyora max almost yons akarangiriwa Kisi school ene miaka mekuru ya 80 ande gabo kindo mwana moke inde around class 4 or 5 there about no musayo gari class 7 lakini gotu arenga basane bo wako mupira
ekaraeta very well ngakuminga takanyoretie pati ngia yo kogende skuru mate kakego gwachire skuru ngia aya ne university ko igwera lakini asenga njoyo abayibori baye barengeze tachite kanyorari bagario kogenda kisi skuru ngia chanda sen koro ya nengarenge nganare gutwara chi engenjo ango musayo gagenda kisi skuru agenda university na acha garaki acha kuimokia ngaya iguru lakini rende agacha gaso KWS unege murencha igona nyasaye na namu igorete nchera igokorwe ngaki na wana arakoranga inki opportunity yengiye goraki igosirera ekarona akore university na inche ngabo mwarimu nkarora abana bale very bright bagweta na max yamaya batari konyore opportunity yo kogenda school esengenje yo anane sengenje yo gotaka aneri yakabere sengenje ya ignorance yani abayibori batabugati gose amateta bugati kisemi nga ibara abarigerie ogokonya umwana utigusiko nga wana tutabugati kende wono imangana yuera irigo na chakerete school ya Mubamba High School era arikia mukama endote yesenge njona arekorora abana baya bagosira bosa tugatebania ntubuna barimu ego tutagete go create asomuntu wegesonge ntokorokanga affordable quality education yani kisemi kingiye na ne cyumuntu mutaka konyara gwakanira lakini chiko umwana ribaga ryo compete na bari in the national schools Dr. Racha ase ebinto endrete gukora na indi egatemero biro gwikirania naro kwebulinga aye Daktari Mugambi aso iboleire ngaki arenge na ase mwarenge kwenyara abataka mwarenge ngaki akero kware wasoma ngaki ochisemi chao cyarenge igonki nerete nkere kawaida enkaya kawaida buna chinga chinde chionse ntori batenengu ntua baibori bana mbarenge batenengu lakini nabantu barenge igatu basics naito nabo cyari gutubura una abana bande bose barwete meche metaka chikubura nabatu bari basayari we school fees una abana bande bose bagaraki bagosayari lakini abaibori baito tata mama na my uncles ne jikasi ni chito family ito nabantu banje tekisemi no ora tu ari goseri we school fees abara denga anya gwacha nkaga igogocha ne bitabu ikaranso koreki ikaranso some abayibuli bali boye chanda umongi na buye chanda na my aunts na uncles bande be chanda cousins be chanda ata abana amba baso koreki baba sako bera siku mbuya abayibuli na batara bosa lakini abana bakoreki bagende school na intubono korora kori na abayibuli bari buye chanda asengenjo yekisemi cheito personally na inje ngateke that initiative ngonyo muibuli buye chanda ngenje kabire na inje bakanye chanda ase kisemi kiri agonchandikira egere team pasa como let down gonna bondu etenkere very humble enkerense lakini whether as kisemi bono na inje na bonga tayabanga project na TV na bongo ikaranso ronkwana na abantu bose kanyengi manje muri ndizi TV ukwana TV taligentokere egasori ane mono aso kumulikira mangane kisemi nigo tokoligi bali babwate obumanyi nabo igo bali babere bagoikerania ase kisemi asenge njuye torekerani kenda se kisemi nkyora bego semi abade yes daktari tuja sensemo yao kwa biro tabanga Mubamba High School mochaka gukwane mukarosio murobere bono tato so sensemo yemerobere kwa bere go kora so sira abana aba Mubamba ngegimwa beto mokora again take tangania tu atabanati na ndemo bambari tu arenge that was in the 90s tu arenge staff ya basacha boka tokabora ninga abasacha bori turete university to ikaranse school gai inde ntoros ndo sokira salti tu arege tu arege roke kamkunji tu arege ikaransa to konywe chai tu abora ninga una tu aga chagete kursa saa 12 bakabono inki moroja tu akorire for the day na ningi tugwenda gokoraki ngitugwenda gokora abari barenga abaya basaba kina wanyama I'm sorry is late mwarimu oto nga Vini Otuoma mwarimu ndo twagoroko nga Nyanchoga Wesley Samuel who is in the US right now mwarimu ndo twagoroko nga Teacher Timo no ndo twagoroko nga Angwenyi Jaika abasacha barenga ari abarimu abasaja abakongo togateba ninga ntorigo chikoba bari bare ordinary no le tore village o totagete create a change ego togachakie program yo lower the cost of education lakini kwa make ebe quality
tukachaki program yo goche school very early in the morning saa 12 birasi bitu byachaki tukateba ng'abana na barabu tutagete barorekana bari smart bari disciplined bagokora egento ke barate school n'abana bakababo yabagatoyigwera and I'm proud to say inga mubamba kero tubarengoro kintu twabeta abatanga ni gochaka lunch program for day schools yani ngegara abana batige kwenye kominyoga koriye mesi koriye mandazi kiduka baikaransa nawe wana weri ya lunch batumie 20 minutes koragera batumie 40 minutes yase okora prep na ande tukabaga abana bari buna families tokea bari mukero mwarimu abana group getatenderete ako semia ako encourage ako monitor na nekaro batari school twakoraki twabagwati mubamba tukanyora jizawadi twanyora te award ritwarenge busi engime district asoko ba the best day school as a performance ya sciences and more especially as abana baiseke kiri abana baiseke no energy science na mathematics batare gukora tukaeni encourage abana baiseke bona watu wakutajika katika jamii esengenje ye program eyo yo wanchanga tigatokora chisemi chingi ya lakini chichi besa chianze tiri rasmanga chisemi jowe very expensive tokerwa gokori baka no night preps gokori no na weekend bono mubambe foundation tu abegeta no genda bakabono iga it stands and the results have been seen yani amatokea yaroreka ndigusiengi makero montagorataki amanya na nyingi daktari tutukerete asengane yuyo kone kinga mwabeire mukone kinga chisemi chekerere abana bonsi nabo igo ase ligo lirike njira kiechi mwabete mokoranga chisemi chikaba ase ligo lirike litangani chi program nchiro konyora chire yani chikirege mo kora mo kwenye kubeka ngane chibesa yani mo kora gantu getu mwathanga tubeka chibesa chiboro tugateba ni gantu ntagete kubeka chibesa mutu goto tagete kubeka matokeo ya bana baito mutu kiara bayibori toroche na bayibori bakorwase chinka chintaka tukabata inga ko konya gukora no ene konda buno muyibori ego konyora shiringi 20 reto okonyora shiringi 50 reto okonyora 100 reto na bayibori na baro bagatoigwera kanyora chibesa chiechae igo babegetera ini gocha gwakana birie bike bagoraki banyora igo kurwase bibesa birie bike bikonya gotoka na into tokeru togataya ngantori go demand besa kurwase abayibori otogokora esengenjere service to the community tokareta impact yanana ase binyoro biri bya mubamba nechize chietana inari. All right. Okay, ekero kurigeria igoro yubutaka ime yorogongo ruagusi na boigo chinsemo ni maite kuara onchokana nire chinsemo ekero kuriringa intuna bagusi twabeire obutaka mbogenda toko barobose twabeire tugusuka kurwa sekerengeke moja sekendi wikira bonega aso kurigeria ejamii yetu yo mugusi kwa jumla ntoribo ekiara na atari Kenya yons ndojenga na achire chi center almost chionse Kenya ngim gusi yetu gotosa ndisana egento yo gento jandete gusi igoto kurwania erieta tikato kurwania gotaka yani no ene bintu tobwatega igebe na bigo twachibese turasomeria abantu lakini bone genta kanene abantu abange mbarigireti amangana yo kurwania gotaka yabarigireti amangana ye ya marieta umuntu atagete kuigwe kananga gondo manene igonde gento gete lakini tarochi abantu bari bakoraki bari maega yaye igo gusiye ita abantu basako abantu mbabogete lakini basa kueto mapi gusiye ito gebwata opportunity chinyinge chira muntu agantu gokorusia ebesorora abana school karona arenge bokamba ariase ya Machakos embura na vera ira no ene metienye tata ne tanya koraki etanya gutu lakini abangi na bare gari bakubuka basoke para bakongonta magena barosie kogoto baonia onyore besa ye school onyore besa ye ndagera lakini gere gasi enkong lakini gusia igabuna nya sato se tiembure gotu tobugata gaticha tobugata ndagera
egento ikorungo botaka bokori na mwana e opportunity yo kugenda school mbotakeire koraki mbotakeire gukwana busi nigo twabete koranga nigo mwaka uyo abana bare goswa form 1 umubaro monene konyora gwikira umutienyi okabere konyora mbaraso wa form 1 wikira January umweri wo mwaka abu over abana ange gwitani over 130,000 konya batara so form 1 umubaro monene tima tinga abo semba bete bakonya goso guchama tukokati gucha half term kole nento abete koranga umubaro monene ni gobete goko banga mbaraso ase form 1 inkyoro chinga ge kwirira abana bange batabete bakwirira na skuru ase entundeyo. It is quite unfortunate as we see it in the 21st century. Inga abana ngukuru bari school batakire kwenda form 1 ba koraki mbako genda eyo ne yare gento kere the most unfortunate as we see it. Na ande genga buno umuntu ragende supermarket kisi town yanto bugate quick mart yani ngoso supermarket yo sinyu gento na ne kiyo kugora ko bugate chibesa yani aso bugate a variety usiya ito school kenyoronge yora agenda betonyore secondary school and the next to a primary school ingi geko gara abana batari ko gende school egente kemo ignorance ogo tamanyoku egi yakabere nogo yani abantu mbari charity nga omwana bwe nimba yane go so omwana bwe kenyoro kiana nga yakorete nga yere to ikere ile level yani batabanga kero umuntu akore bintu byaye which is quite unfortunate. Omwana obwata max ya maya max 250 max 300 obwata go so school the next kesona kiabo anacho motore kwabo aruchingo go school aso mu mwaka yokoreki umwaka okabere onyora na bituma byakoreki byamire aire school aso mu mwaka okabere umwaka gatatonya na ngombe yaire tie mori akamori gakinire aoni aso form 4 ego koreki a secondary school lakini kwanyora omwana umuibori agatanga umwana ona takogenda una school the next to your home nere secondary school nimbwate gasore secondary gasore nyamira umwana magatanga nje nanya ngata max 300 gasore tinko genda yonta gako genda sinarangiretibu umwana takorora okwenyara kwa baibori baye lakini nagote binge karto ikarasate tore mubamba high school tuatabetenga abana bagwetaga iga bata afford abaibori bata afford kwenda kiskuru kiri barangiri tigatoro si kisemi kibwekaine kiri umwana urugari ocha baje kumera nori onde university igabone gente kana kirira abana baito batari ko genda kiskuru gusi ekemo lack of information abaibori barengerera tinga angomo ngana ego CDF angana ego egabana jange basari lakini nocha ego basari yechiri fuisano teko gosomia Kenya High teko gosomia Nyabururu Girls lakini ego basari yechiri fuisano oende Nyaore Secondary oende St Patrick's oende kiskuru ekitoetana inega iga kiro siwe chibe quality abana bari bika bakogwa batigaresiko na baga swaje school kiri basome igo effort neta kire gukorwe bwatera nete kuri kanisa abarayi ba siasa abarayi bekisemi abantu bonse ba good with as a community ba make sure abana baito gusi ko bayetere kuri primary baswaje school bakoreki basome obo manyibona butagete toretera abantu baito mba kaganga agochiete national school yo kaigona rio somete kiskuru chaito chianga chibe empowered chitu are quality lakini ara affordable abana baito bakoreki abana baito basome daktari ketukuliringa ni asoboime nigo okonyoranga ekero muibori oyo akuiboro omwana oyo nabwenderete kubika omoroberinga omwana onega wiki miaka kete nabona nyorenga osoire form 1 murigiri chibesechi ngakiura kwanere ime yagusi ase abantu kubanga oboroiboro nabo igo kubangira abana babo okonyoranga abaibori bakuibora abana batabwati merobere nkibara bako basomya bosinga ngayoro chopo chandore ase binyoro tamenyete gendo ngiyo kirati wekemo in isolation emeroberi yonsi yebinyoro buna abana bagukina bakonyi bantu bakonyoma bachaka ji family igo bikobwa isao process yere wholesome tirigento go isolate
gentonke yo gotigerunga bono muibori ko kwanyoma omusa kwanyomire bono kwanyora abana bao genda guchia bwo kareki buye banje lekte turekera yani mburi tinga abaibori mbaro abagusi baitu nkubangira bara abana babo ekiagera mate tutara asekenyore kigima kero ko iboiro omwana oyo omuibori nyene abaikerere asto guikera no muibori akora abangira omwana era amanyanga kina iboro oyo tigamutigirira baga ntige myake usine bere nyoro oyo ndeso tatyo nyoro oyo ko reform 4 abantu kubanga bari kabori nyasaye natate byewa mbali abantu mbaroro babwate mipango eyo n'abandi mbaroro bago ebintu bikoba bune accident yani uko nyoro muibori agwe chanda kero mwana arangiri ko form 1 nari agoje kwenyora ngo mwana ko genda arenge form 1 obo manyona obutakire bore tu ase ebinyoro byeito agare umwana gaso class 1 abaibori abanya baroro bonse betuma and bona no saving culture ko koraki ego chirai yani akona acha ke family isime komote manya tengo moto after 10 years nyasa uwanja abaire chibe asegeto mwana ko enda form 1 nimbwate mete berengo koraki ngomo chakeri saving culture ya abaire nkongu as not only in Kisii but as chise chionse chigendererete yani totigete bintu ngatika mambe bokindore mambe bune kwebanga inga mambi ni bange inga mambi ni ingwe chandra yange tigakoreki tigabange lakini abo tutake tobo semi obwikira abantu baitu especially abaibori bari abakoro inkwebanga barenge na karwe my grandfather katugete chiombe na mayete ngeye agenda form 1 embori ye agenda asegete echae bona askari mayete ngeye ne fees na karorire ukwebange kabiruku lakini abaibori basikuisi buna interaction ya nene ya beira se kiskuru mbali ukwebanga gongorteki inkoborete yani nabo tobwate bintu tobwande kwebangira lakini kisemjiri cyo kwebanga ngikoreteki nchiyo ngomondo kanyara none bituma bike kanyara none bitoke bikuru asecha December ga kwara nemeye ga korora abantu babwate meye birero kiango janywa rigo ikokorera gwa koraki ukorera gwa chaka igo kisemije nabo kitakeire no enko etera se media house bune abantu baita basemiwe nga kokwanya oro mwana chaka kumubangira nga kya koraki nga kya kogenda aso buri to bogo jakobera community mobilization ya koraki ya chaime ya gusira lakini it's unfortunate nga abana abange barwete badaba ngaini ebaruete sachi homes yaso kwebanga utakoreteki ekorogo kom lakini aboko nyoro muntu nari chinguru ngosokara koraga konda kaya gake lakini ukuruta shiringi 10 igasenje yo mwana yaba kom na lakini nyasaye buna romu yabana aboko nyoro basende nejisembe lakini togote yabanga tosema niegere onyo muibori okore mistake yo gotakora saving yasengencho yejisembe cyo mwana community na roteti go mwana ya koreki achandika umie kiara ne opportunity ya koreki igosira all right boy go tali community ukanoine kanisa nebwate okoboko ase kubeka ase kanisa yao inge koko bagokora so kwene kinga kwabere gugusira chisemie kyagiro maete abanta abo matoko enda ase kinyoronyo no mwalimu chakurangirie barasa ase na roko nyoranga moko bomukomera na mwachige sangiamo na mwabo mugosema ase kanisa yabuna enge tambuko kwira so enchira yoko sira chisemie mbia mono morari ase riswari rigia ekanisa karato korigeria history ya chisemi ekanisa na era musingi bwe amangane chisemi not only in Kenya lakini ase ese yonsingima chikanisa chiabere chyo gusiro konene asoko beke meroberi ya chisemi ase binyoro ekiara abantu basomete no kuiguringana ria nyasaye gekoreteki geko babura kobarro ase kanisa ya ne chikanisa na abeire tochakera no enkorwa maseke SDA church ne binyoro bietanaine na abete Milimani SDA church gari Kisii na Mwembe na Mosocho no Nyamira na abete Nyamira Pastor Brown kanisa karibo chaka wa the pioneers ase chikanisa chichionsi na ile ribagari anari nene asoko kwana mangane chisemi buno mosemi wa basaye na buno mwana kamati ase committee y'echisemi ase kanisa ekanisa ntobwate ekitengo y'echisemi chisemi cyo togokwanira nga abashirika baito bagocha ase ekanisa yaito kero kende mbaro batabwati obumanyo na nde kero kende barwete batabwati
noane uwezo yo kwira abana chisukuru kero kende batamaete no sukuru kyo mwana agoraki abugende kogenda igase kanisa nenje ngo ikanasanda ase kamati echisemi twasemania bune kanisa nande twasemia basaye nande twasemia abayiburi nabo igo ngutumia tori chisemi asokoraria ubuye bwa nyasaye n'ubwanja ni bwa nyasaye ekaro twarorire omwana omuya obwata chisemi chingi ore talented lakini abayiburi batabwate noane okonyara nabo togwesoime bune kamati omwana ore nabanga no mushirika bwe kanisa yaito osetari nabo togwesoime bune kamati twagenda twamotarira twarora noane enka yabo buna bare twabori noane abayiburi mboko nkibororo nande twari noane chinjero cyo konyara abana abakoreki bagenda school buna bana recently ntwanyora omwana oyetete class 8 very well ekaracha ase kanisa yaito ogotabanga bono kuchiati ndo chia sanga koraki asengo genda guchi igo gwetera so bwa mato bwe kanisa no gwe karakari uko tokonya gwe karakari na konya kubora bori omwana uyu nanyora sponsorship kurwase Minto Group bono igagare school ya Amasege Secondary abugate 4 year scholarship with a promising ogweta and then abakwa another 4 years asomera ase university igongo so atore binyoroime twasemia abantu nga titotiga abana baito barare siko babe wasted ese nyo yo gotanyora ebitoki tochamo toborokyo bwanje bwa Kristo na bataba abe kanisa yaito tobaigorere chinchera na baro bakoreki bacha ko babantu bogotegemewa ase community gwetera chisemi akorange kanisa ino mwero betike gima asogosira chisemi ngosemi kieko orabiko kwa chisukuru chikanisa chiribatara atwara meroberio engabune ya inane na mono asokumulekera chisemi nabo igosira abana abataka mbako erase ebinyoro byeito lakini egento nkera basongo bakorokanga the vicious cycle of poverty yani ngase buga chakirete kurwa saba iboli bwacha sabana bwacha saba chokoro abana bari kwanyaro babere kisokoro na baro yani bokonya bonjo kanana yoka chisukuru cheito nechikanisa cheito intobwate chinguru intobwate uwezo uko butora esake ritagenderera enchera ya moto uko butora esake riyo botakate nyagonjo kanana ryoka no korusio mwana oyo motoro wacha tomwempa gwetera chisemi akoreki acha ko banere eta ya se familiari e familiari ngentaka era tabanga na intubeta sisa mtu akoreki toimokire igoro chiskuru cheito nchibuyanda kwa identify abana bunaba abana bari bright lakini baruete mechie kora tena ki mechiere metaka na got to be about mubamba no emasimba asana asomi for many years no mwarimu no monene orikoro kumesta Meshak Orure ntu abugate program yoko rabana na bari abataka yani nga tabugate no ene ndagera no ene uniform nawe ari kubura we could buy as teachers twatanga umwana ori kago tige school senje uniform around market ya shilingi 300 eshati shilingi 100 no enya ura secondary as na asomia up to very recently abana bakuruye chinse kiri kya mwembe abana be bansepi abayibuli abanda mu ibuli yo abandi batabwate abayibuli pi nabo twari go changa no ene ndagera twataye abana balinga genda no ene sabuni no enkende gyons no ene chianga bakeje chinke twari kugora buna bali twabataye binga ki moba decent moche skuru ogotebo ibuyanga okoraki nkogera mutige skuru nendagera tegera mutige okoraki goche skuru igo chiskuru nchibwate chinsemo china nchibwenda okoraki chibwenda go play a part aso wakonya abana bali bansepi na barabumba atigire skuru nchera agara chisemi cheko bakonya ba break that cycle of poverty as a chinga chiabo nechi kanisa na chiro chio ngosomi gutura se bible onye study njabwe ate bible ngana watu warifa to one verse kana to gosoma se kitabu ya Proverbs 19 verse 7 emerengani 19 umustari yo gatana kabiri na bego tayango mutaka na abantu bamwe bakumutama anya abantu bamwe bakumutama abasani barabunga yara arusi ego mo kero montaru mutaka nabo ane na no gotwaro boremu wogo soka sikata banga ninde miro wogo karaki nabo bokobora
no ane style y'omonto omotaka agotara na bago yani tari very sure nge ground keria sago ikaransa kosago tachangete ne kemo sustain igo bono obwo na buchi kanisa chibwente gocha ime chisemia abantu ngano eko Daktari maite miandisi chivinto bwa tomoroberio bwe sabato abo igo ebukute kuburama ndobwa taba kristo ine station ya ndisi TV abakwenda kinga kubeka bare chi koro cyaba abategereri nabo igo abarigereri abandisi TV no bosibwanya sai igo kwenda kuriye igo na tu asome bukweyo getagwikia mereng'ania ikumi na kianda omostari ogatano na kabere igo yateba ng'a omotaka no na abantu bamwabo igo bakomotama motaka maite bantu ekero montaño de bintase astomenyete ekonyaranga abeshimiwa nigo abantu bakwenda bwoye kereritu twanya koranga abantu babegete morobiri isiko yenyumba y'omotaka bona abo no ekanisa gochera ime ekiare kanisa ngotebe gutore ase gitabu gya Saburi merongene ye 41 Psalms 41 enga na asese nirio rio komwenyoro motaka ekiara nere nyasaye nacha komwenyora chinga kichia yakorete abugatobo boremeru ege kanisa kanisa nebwate nse menene yogo swaima se binyoro erubora abana bari no embaria barwete mechi metaka barense ere togo semeria ase ngenjo yogo eterase uko bari bagaria gukora chisemi igo ekanisa ebwatera ne school egere obosemi obotokonya gukura ng'a ntitotiga igesaku geito gesire ase ngenjo yobotaka ring'ana rirande gusiya ito yonsi engima abarai baito basoime abantu bonse basoime abarimu basoime abarimi basoime abana biashara basoime egere tokonye chiamatechi nchibasa gusira obotaka bokoreki borande gusiya ase ngenjo yogota nyora ribagarie chisemi Yes, daktari ningana engi ya kegima anemono ase ogosira chisemi ase orogongo rwaito rwagusi daktari boy kwabiro kwaniranga nigo tubwenderete kuinyura abataka aba kwabatebanga botaka njera tibura nyale tutebya ngo kwabiro kora igati abantu baringi abataka kurinde asenye encho echisembe bakabagonchorya chinsemo bakurwa. Oh yes. Na karore practically including my own home omwana ito motangi korokwa Kevin engakiago kina no akinerete inkaseito after achira baka kore university iranire he made a comment kotoko genda guchinga agotebanga engakinaga achire gaiga narengo mokanaga etiraga koria kaguchie kanasari school ane binyomba biarenge gaiga biarenge gose bona mechi yakoreki yarabire emechi eringi kyayarabire abana basomire banyorre chigasi bairanirenka bagachire mechi emiya ebikori twagaetera bono biaremiro biabeire chipara chigari chigoeta chistima chiabekirwe ese yakoreki ese yarabire igo nindo chi practical examples ase chisemi chiaretire ogonchoreria okonene ase chinka mbali including my own home ne chinga chietana ine binyoro birie bia masege ne chinse chinde chionse goeta emechi yarabire goetera ase chisemi mbaro oranyore nga batabete bagusingira chisemi kurinde chinka chiabo chikabanganja agendra bali bakwenga maruko arre binyoro binge binebyo egento gekorokunga amarwa negento gekoirania amagendro yebinyoro maega ase chira chinda na chigukumi na kigekogera riswari rikwamburi ng'abari mune chikanisa emechi emenga ase amarwa kwendo na no mwana kogenda school onde tayo gokoraki onde tayo gochari lakini nabo konyore pati ngiyo mwana arario mongaini bwerwete bwetoma ase chisemi lakini muibore tayo gokoraki okomusupport timaye tiegenta abantu bancherete
amangana amaru lakini ebinyoru bitu nabona asitu amenyire gaiga abantu bakoranga negento gekorera chibesa chia bwango lakini ngento gekorera chibesa chia bwango chibesa chitari kwagacha igo ngento gekorukunga abayiburi bagatanga nkweriga ritorega abana bakoreki abana banyora lakini bono gwetera kuri okwenga kuri abantu mbare bakonyakorera so much ese ngenjo y'ebintu bigendera tase emekibuneri gukorera kuri ngoje kuri gwikera nyasaye naende ngori koreta gusesenia se enkeri ekiara konyoranga naende ngoko yawe yari gweta ikori omuntu tagete kunywa amaru oyo bwatire oyeyiriro oyo bekire ngengoko nera iga ngamaru ritoka ria ori arenge mugondo gwatagete gocha koni gukorera abana bitabu omuntu uturo minyokiriari ige bintu birie bikoreta ukorera okonge bikoreta gusesenia igo chinga chinyinga asamaru akwengwa na abana ngo bwaterani barase gitendo bitari ebiya biyo bosari kero kende kwanya basoira asobonyaka kero kende kwanya basoira asokonyo kero kende basoira asokoiba no ne kibasa kiri umuyibori akoni amaru umwana nero iba nero genda gukora ibintu binde biyaho amangane gisemia koraki amangane gisemia sira na ikerete the late Dr. Zachary Onyonga omubunge okitutu ngakiri he was very passionate about kisemi lakini ngendo ngera ari gukwana nginyorete aratanga baba kebati oyore ngina koro mweshimiwa Momo Ima right now I believe Richard abaratanga baba kebati akenga maru akangire school tinta giti corona enda abantu ba ku repeat ngendo keri baba ari gukora ki ari gukora ese ngenje gokiarenge ngento atanjete lakini omuntu noyo gerwete ngonkorosi bikenya ore bese ngengirero mwana school omweshimiwa ori the late Dr. Onyonga agasoma bakagakora kisemi chonse agacha kobe minister na kaiguru gukwana so much kiara na attended educational functions chia konde high school agokwana so much nga ntotageti ko gende njereri yo go struggle abayigori bare go struggle njere nko muyo gokoreki bono tigaturi gichinjera chingi cyo kwenyorera bitoki abana baito bakoreki basome igamangano obwengi no kunywa ase gizingisyo ngano korigeria abana chibesa bachire school inkori kwagacha abantu bari bakwenga na gukora ibintu bunebyo tigabarigie byasara binde biya na ne biseseniri bitari koreta ukoragererio na nase family chiabo igo oko kwenga no kunyutiga ko gikiriko sana especially ase kusiye ito ekiara kwiraniria magenderero magega especially magendero yikise yes umancho muri Ndizi TV bunana ikagote bina kwenda gutubwacha gwitira aso mtandao ito Facebook Ndizi TV News Digital ensemo ya YouTube Ndizi TV News na gwitira ase namba ito ya 0792192834 na bogo sangana intwe ekerengeri kiao tomanyinga ngegenda totubwatia kore na boigo na bogo toma amaboria gocha ase omworokia Dr. Mugambi Moinani abe gagoto sansa monera nawe gotobeka boronge igoro echinchira turabe tokorongi ya chisemi na boigo chisira linda kwene kinga twabere tokonya borke baito wikirania chisemi chiabo bunebwenrete asendo chinga Walter James akoteba nga it's an insightful interview. Honorable Wainyanya Nyangenya akoteba greetings to my high school teacher kwabere ukwanigwa na Nyangenya na kwa sana mbiyamo na soko koiwa yes mbiyamo na seje salamu nimekubali yes ni kazi umumanya tema so good so far ndoche Walter Rioba tuned in from Embakasi Uni yule moja tuned in Engera Yeli Tongo same to you Jeria Kerubatenga from Manama Bahrain Kingdom of all the way to my home Kisi County Kanyimbo Mwakie village ndoche boigo Victor Omondo Miyenda tema kuro Nairobi West aiga tinanya ko moja goika aiga otere boigo atenga oberga kwania enkaya yabo Momondo na boigo Mwachange family asatebanga no baraiga awikira etamati Klaus Nyakeza ateba good morning team Ensaki watching till the end ndoche Engera Yeli Tongo Jared Oruru atenga live nikiwa Lower Karen Nairobi pamoja na Mokogoti Onyangaresi Jeria Kerubo Andima Douglas Robin Onyando Sheila Kemunto mamake
Regan Zablon Zalo Okoza na bogondo chenga Ocharo William Ata watching live from Sensi bogondo chemo Seti Innocent Kevande Sokoro pamoja from Rikenye village ya Nyamira County Nyancha Maonderi live nikiwa kwa gari to job Kisii County mbare nchira babegete TV yabo matino erera nabokobeka twatore Kigali kibwate smart TVs nabokoba ukolira Ndizi TV gwetera aso mtandao YouTube ose Facebook kwandete gutara kwenda asegari egasi bwigonjoke Shadik Albon ko atenga bwakire ko ruwa Gilgil niko tuned in eriko soro ko ruwa asensemo ya Kiumburi Taro niko ndani na mawifa Monica kwambuka Virginia Gleslin Nyabza watching from Qatar barabanda to bwate ko ruwa sinse chama chemumbu Qatar to bwata abantu ko masege Qatar yes abantu baito through empowerment ye ni chisemi baito bachiri through that program Evans Nyabeli boigo ko ruwa na Nyamira awotebanga noare ime yomoroberio bwensake umwanchu muri Ndizi TV niko toendete kusanga nere Daktari Mogambi Muinani oyore omworokia senior lecturer ase university ya Catholic asondete kusanga yore chinchira turabe tokoronge ya chisemi askolene ngo chikosaba motu anchire ase keke togende ase omotimoko oromoke tosiome ase chiduka kurende karo turabe tokuirana togende gusanga nere anemono igoro chinchira turabe totumika chisemi na beguchisira rinde gusira abana bakorwa ase chinka chitali kwenyara nabo igo bali babeire bagotugutabo sekosiria akosemeria ase obugima Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Amariogo yemeteni gabeire richibwa se amarwaire au nonya na yasinyire ase Chinyagitari Supermed Call Center egotoka somo chiobosongo nigotokwego keria kurwo bwenya wetrasa marioga yo kurwa se chinse chesko Gurwaria tora marwaire buna ulcers, cancer, asthma na yanda manke ayokoringori wa nech machine chaito Ngoro Cross Mora daktari kurwe company ya Supermed Call Center egotoka somo chiobosongo igangorwa ritora marwaire amange ande karagwa ajine ndobwate chi machine chigo kumureka chiarora ngikero bobe chigo kumureka omubere omugima gwansero omotu mbaka inse na ichigo tote ngikero bobe amarwaire tiobwate twamanya kwa mariogo Mwana abane machine yengo murekera yarora mitando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochio keroka neba ngirigori cia mariogo ito na bakugwikera neba Mombasa onya koro ekara wa kiresimi na bukurwari ikasomo chiobosongo ase stage echigari otwakere simi ase chinamba chiko bwatia 0737746368 gose 0712526764 n'abantu abange baeteire gana inde babwenire igoto twara bwoba bonde bwese kara bwakire ese kwaranyura mariogo munali Nyagitari kwangire koigubiya morwaire munali ale chronic nkonyarwari tole Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunywa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, hookah sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town.
Spexels Opticians abo barase kliniki kya gudika imeyomo chokisi ngoro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chimashini chekerero chubumanyi bweigoro bono nkwanchira barechi insurance ikobwatia AAR GA Insurance Area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexels Opticians Goodka Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spexels Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene dukene neyo bonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street, Mbarabare na Java House. Asamanke onye koganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakiresi mi wetrase namba 0110505501. Noria otageto obokoreri imeyo mocho Nairobi na boko bakiresi miase namba 0110001333. Spexels Opticians, macho bora kwa wote. Enyagitari ya The Aga Khan Medical Center meyomo chokisi igigukwariganĩa tariki 14 mutinyiga ogatatu kinsamo kiri kanisa ya ACK St Philip's imeyomo chubo songo ninchubo merene amana balinko lya boborere bwenyigo onye ya mate ya oke bwato mugano bwa abantu babiri bagotora muchando bwenyigo wabiri gogotwara umucando bwo gwetia macho gusoko genda haja ayebu bwate myaka 50 gochigoro wato umucando bwa manyinga gwa kaigoro usio oguta we sigara okogenda haja ryuka amanyinga ase eacha yago usiko toro burire bwo sukari nonyayo bwato mubero murutogose obesity nechi tariki 14 mutinyiga ogatatu iririmanyekana na World Kidney Day asamange akesi gotras chinamba 0722203622 kose 0733637566. Eduka ya Himani Traders and Distributors nigekonie binto au bigotumeka ase chiskuru amone chiabisi ase rigoriria mabuko ebyo bakonia asenchira ya wholesale na boigo retail ngonya barechi calculator ebinto bigotumeka somuremo bwesabu buna geometrical sets chirula egatie binde staplers ebitabu byogosoma na boigo ebyokorika chi dictionary chi files chi rim papers paints and modeling clay chi tapes chi manila papers chi register chi aina au chi notebook chi kalamu chi pencil egatie binde binke boigomba bwate chi stamp pads net file chigotumeka ase chiabisi laboratory apparatus mbabwate buna chi microscope na boigo chemicals emepira na boigo chi net chigosori nchiraroro batarere ase duka yabo iyo gotoka mbarabare ne chiabisi cha NHF angenega taseni kya mabuta ye chigari kya Rubis gosekyo kya manyekane tebu na Kobil asamanke na boko banyora wetrase namba 0722946444. Pia Team Himani. Ine kwabiri gukuriye chimashini chingia echura tumeka semirimo yao bono lichi buyao na lieri eduka ya Guse Star Shop ibyo gotoka miyomo chokisi nigo yakoletere chimashini chingia echo chiko tumeka segeka
asiligo liligiya niko bakone chimashini buna bono chitinga chi electric motors chi generator air compressor water pumps chi battery demolition breakers submersible pumps welding machines chimashini chogosona car wash machines electric routers diesel engines lawn mowers total tool and machineries chi engine egatie chimashini chinde chinyinge batalira seduka yabo imeyomo chokisi asebali nene kurutinsamu cha kisi kogenda Kisumu asamagacho Agusi Plaza ground floor room number 6 wigo urusege runde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyomo chokisi na boku bakirisi mgwetera stinamba chabo Gusi Star Shop nedukole gene asoko gule bintu bikutumeka sige kege tambe asili gulidense agerera Eskuru ya St. Anne's College nigotogo ko ari bagario komenta ebirengo byekisemi ase chikosi au ndobwate ekosi ya ICT asekrengo ya certificate na diploma na boigo computerized secretarial ndobwate chikosi chinde buna assistive technician video editing and sound production computer technician and programming web design egatie chinde ndobwate amaigerio yokobugia piano na boigo ebirasi bya computer asabana ba primary na secondary na boigo bali bakorire form 4 nigo togotoka ase chinsemo chikobwatia Kisi asamagacha Uru Plaza egoroba ya gatatu angene benki ya Equity Nyamira asamagacha Timi Building ange na Juakali asepare kogenda Yanchure Keroka asamagacha Cooperative Bank egoroba Entangani Ogembo wa Kenya pamoja sako egoroba Entangani Suneka amagacho a Dennis Adwea ase estedi yechigari cha Migori Nyakoe ase chiro ya Nyakoe angene junction ya Marani Rigoma ase chiro ya Rigoma ange na Vision Point Sako Voigo e branch ya Borabu ejuego toka imemo choki jauri Erio kwerikia ni goga neirie result slip ya KCSE ekebande go se waiting card ebicha ye passport na boigo chilingi 500 chyo kwerikia St. Anne's College, a center for professional academic excellence. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Onchumulilia on Ndizi TV na kwale nibene Sentunda yende ime yomorobere wensa kia astogende teko sanganere Dr. Mugambi Muinani oyore omo lecturer University ya Catholic ime yense yaito ya Kenya asto teko sanganere amange igoro echinse njira turabe togo segeta chisemi na boigo gochikinia ime yense yaito ya Kenya na igo tebinga na boko nda kusanganere tera sumtando ito Facebook Ndizi TV News Digital ensemo ya YouTube Ndizi TV News na bwetera ase omtandao oito OX na bwego tubwatia na bwego kutuma ekerengere likia wetera ase namba itu ya SMS ya 0792192834 obego sangana intwe na bwego go sangana to senchira bene aso kwene kinga twabeire tukubeka na bosio aso kwene kinga twabeire tugusira chisemi cheito ase ense yaito ya Kenya. Daktari mbali bakonya kwebolia gotatiga ase oko sanga na bwego kurwa obosemia nchera kiechi aebene okoba naende gokoene kinga kwabere gosira abana babakurwa ase chinga steri kunyara mbia mono yo minto job ase riswari rigia ebukungo totabire nga twechandire abara abataka ekiara ebitobugate ebike nyasao toire ande gabitoire erito bikorere merimo asokorokia obuya bugaya no bonene bugaya igo aba malaika barige kabanga aba malaika banyasaya bagotara asenseye
no tori part of abamalaika abo igo biri nyasaye toire bike tiga tubitumie tari ase ntutweka lakini asa abandi bari batakoreki batabibwate inche at my personal level na atumire chibesa chiane apart from ogosemia no ko motivate oko abantu moyo na atumire chibesa chiane ase ogwakanira abana aba efi na no ko bagorere ebintu bakartaki baganeti na gotebya umufano bwa mubamba masimba ntu abwata abana bari kuruchinga chirensepi abo twari kuruzi chibesa twakoraki twabagorera mahitaji ari baganeti no ane nyomba ntu akomboera tabana mubamba kiamukama tukaba rikeria mabere na bintu binde bike basically byara ko bakonya basome bagakora school bakoraki bakagenda we did the same at Masimba High School abana abange bakabandi barueta South Nyanza abandi babona bakora emirimo I meet them here in town, I meet them in Kisumu basomete weterase ogosoyi okumubuko no enyaura secondary we had that program yo kurichibesa cheito abana bari baruete ensepio no nechianga batabuyati ane ndagera batabuyati abande bemenyetie singinje bayibolimbayo igona nje naso irio koboko mubuka sokorwa chibesa koba sira even right at my home bono iga abana mbamenya toro bago koraki bago soma na omongi no mwancho nero impressed this philosophy nero asatomenyate nero obugoiri abana ago take care of bakana ni school agaraki akobaira no ane provisions kia bagaraki akomit esengenje yoko robi yonde okwana agoso ase ebikorwa boigo no na ase university nimbwate abana na sponsor no nje basomira abandi bakoreki ki university ane binyoro biri bitase na teba amaseke na chagetie kyombege korukunga masegeta masegeta ngenje aye no gosegetana egara abana bari barwe egatiye itu abataka tobeke chibesa yamo tobakonya bakoreki bagende ki school nabwo abako ibona teba abandi bare in Qatar abandi bare in the US bagenderete gukora emiroberi emya yo gusira abandi no na ase mechango yo gwakana chi school fees nimbwata abana na inche na very recent cases aso mutandao wabagusi Kisinyamira group umwana oyo makarike post yaringa ewango soma Mount Kenya University abantu bari group ye bari abantu side ya 500 kero umuntu ari kuri no shilingi ya 50 abo cyara gonkonya ngakana efisi gere gosineri busarasiri na mbiri inkora matemuri kango chigosiekere rusiko ekarona arari gente kia so mutandao omwana nararia ole admin yo mutandao yo ngo mwakere simingo boli ngo mwana narobekire gentaiga gosiekere gokora matemu lakini tinda rondo ko oke bwatia digiango mwana oitomanya ngangi koganikia korteki nkia gosiekerero tachi gokora matemu ya university ngachibesa cha koreki okonge namba yo mwana oyu ngo mwakera ngo boli mo MP onoruri awanta yo mwishimi gobiri korubasi inkoriye namba luckily kabe namba ya CDF manager omungwana omuyokoro kwa haraka justice nimanye tanantegererete nko mwakere siminando ko bomuyoko yebugata ngo introduce awanta byo mwana oyu ngamarieta ya boronge nkamate agro ku justice barongo mubori asakuru banya wa apply e basari nkamate bi nabago ntenga na apply akacheck ya computer kanyara aire 7,000 shillings lakini yalibusaba against chibesa chire 42,000 chi fee no akani yalibusaba stili ko turakora kende ogontenga omwana oyu tigache immediately under office omwana oyu justice barongo went akwana nere I believe tanya ko ngakere ko irana I believe na akoreteki na nyorete chibesa akoreki akagende school omwana onde na nyorete Kisii University and that's a very good success story enkoira le Nyasaye ngambi yamono okurukunga Godfrey onkoyo gakorwa
constituency ya Kitutu Chache South. Asa kurukunga ititi yange na nyakoe. Nko manyawara in the corridors ya Kisii University. Awante ngankonya so university. Nko muwori ngakiota getengo konya wante na rangireti we 2018 chibesa chikabura mwana wetate very well. Umweshimiwa Nyagotwa arego konya the former MCA Bogeka. Agasoma through secondary school. Akaranya ore AP playing akarangeriwe very good course Dedan Kimathi University ya business and ICT. Chibesa chikabura. Agasinywa sago chaka asakuri yumo chango koru. Wana kana manyora ngumubori nkiota chireti university okongari ru. Ngo bogori simi ngo ake namba yarenga seri ruweri. Una nyasaro muyo monda akabugata. Oko chigo goto check computer konyo mwana una admitted admission ya etera expire. Oko anta imotabi ari kedi rubetu email era seri ruweri atabenga taje the school senge chiwa se chia bolete kolikiara. Bakari new admission ya bagantumere copy. Omwana oyo nkamubeka ase program yana tukamubeka ase MBO. Akarutua mubeka ase MBO. Former PS Susan Mochache. Madam Susan onye konyiwete yasago sesen. She picked that story akamwaka nire fees yo mwako muhima first year. Omwana oyo na corona ya erete I took him physically kurunya kwa gai. Tukabwatira n'abarimu basani bane Kurunyaura secondary n'abarimu ba Cardinal Otunga high school tukamukorera shopping ya Kiregendo. I drove him all the way Nyakoe mpaka Nyeri. Nkamurigeria admission abantu bari Dedan Kimathi some universities are so organized. Akarona abakirete siminga badeyo mwana oyo ne need case Bible bali kwenyara pi igara on sponsorship ya community. Bakamwa erumu ya yabweka bagataya abana bataka buna abantu mayete mechando bagwetera no ane chi bintu byabo barigo mbabwete boremu kiare balagetie binte bingi igotosa kumubeka no mwana onde kero kendo mwana onde kwenyara na baramwe chae oja gokoreki koirania masoma yense aba administration ya Dedan Kimathi University ekamwa erumu ya yabweka a very nice room yabwate gatande mattress ya mesa a wardrobe na Kiregendo. Bakata abantu ri ku church kende. Agasoa university. Omwako yo karwaranga kwana na CDF office Kitutu Chache. Omo chairman no CDF muskema obe ni maita no ntegererete. Through office ya Mheshimiwa Wanyonga was the MP. Bakamusponsor na barabu mwako kabere. Tukagenda ase ekiombege kurji university loans. I talked to them. Ngabathengo mwana oyo ganyore tugoje university enga kiabwende gukora na ria kare gosaba first year. Ngabatebi oyo no mwana motaka pi igago konya na community. Bakairania a request ya magega bakamubeka ona a loan. Ekamwaka ndo mwako gatatu. Omweshimiwa Kibaga ndiye karaswa abuno mwempio Kitutu Chache South narenga mu approach omungwana omuya ano mweshimiwa nyagontegerete with your CDF manager na bwana Kevin Onduso your personal assistant abangwana abaya omweshimiwa kana mo likere message timwagere tsimi ngamulikere message goroye keski omwana oyo ngamateba no ikiro mwako kana okwamire help ya tabirenga twamoire chibesa miaka ya wenda university ya Kodreki ya ndire bono mwana oyo gosemerwa asirire pi inkakende nkeyo okondikire message wanda bono na kwamire university ya Kodreki andota yana ya eraira ngakwana no mweshimiwa agateka up that case urgently agantebingo mwana oyo moreta asende morore physically akara mororo gateba na inche na bonkinete no kuganio konene no butaka buno igo ninga understand tingo muntu mutaka no bari mu gateba ngana ure meire ntibori gotoka akamwakanira efisi omwaka okane semester entangani na ande buna bona achiete mbangete check yo mwana oyo igo ase personal effort yana yo konya ko bwata bwati ya retira matunda omwana oyo ngokora re university no mweshimiwa na ntabe ngabuna agokora iga ko murigeria attachment
amubekon mentorship program neranyore kiakonyora uchabunya samu igorenchera acha gokonya familia yaye. Daktari ndochi na abange ogenda tokonya naende na abange kwabira okonya ase kulinde abana abako babaga gokonya bose eratuka ngo mwana nigakorwa enka entaka nkie karabe ga gukora rinde kwene kingonyoro ga usiro nabo igo abana aba abande karo bako babaga gokonywa konyora mbale bagwika beba naende nga igakorwa ase enka entaka oja gukora ebintu binde bitali ebironge tuchakire ase umwana oyo onyo mwana onyorenga nigakorwa enka entaka imurobirikyo yarabe ga kubwati nabo igo kwanira abana aba nchera kichibabwena bakomenya nabo igo kubwati ekero baberie bako babagosirwa oborai bwa gusiya ito mbabwate gapwena sana yogotanya rakobeke mikakati yogo identify no yana asobole mirwo bonene bole abana baraba ngaini babwente gosirwa igo mwana buno yakara arure school okorira umukibwe yatomire goetire class 8 form 4 mirobirite yo mi asabwende ko report go chinganche na etete no mutakande timkoreteki timbwa tinjiranda akonyu omwana buno yo gente getangani ekanisa netaya ekanisa no borabo ekanisa ne family omwana buno yo etoke ngango sawara se kanisa kanisa ndeos ninye genete ng'abaraibe kanisa n'abantu babwatari yanda ase oboremerwa abana babwata oboremerwa bunobo wetera ase network ye kanisa omwana ona wako report atabe nganje nakore tamatemu abayibori bane mbaro batacharite amangana amasomo atanga abayibori bane nje tindo chuna bakarete tindo chuna bare nchira nere morambeke nanche muroberi kyara nindagete kogende school mwana bunoyo ebeka ase kanisa ekanisa nabego karaki abeko igorenchera egere yeroberi arosina na committee ebugati no ngwetera ase chi structure bune chi CDF chi structure bune chia ekiombege kuri kiloni chia abana be university ne chi college eigorenchera egere abana abakoreki bakonyu igo mwana otari gochie ekanisa enchera nero oreyemo asiekereire amatumaini ayo konyore njera yo kogendera because ekanisa netaya ande nabeko igorenjera abantu bagochie kanisa n'abantu babwate oborori nemio yemerabu baramokonye egento gia kabere esukuru aso mwana asomete kisukuru ali ntobwate chi office eyama yabeko nga career guidance offices asobo semi burarwe na naso korigia okonya weche semi lakini abana ba mwana akorire school arure form 4 agocha buye tugutanota bangancho ndakora tiki ndatancharete nimbwate kesi kama kyo mwana korubonchari not Suneka but a center before Suneka gesonso umwana umunyaruka who passed very well lakini besa choko gende school nje akareteki nje arengoro abugate ndoto yoko gana Nyambururu high school enga kiria sister Margaret yarenge a principal lakini umwana oyo munyaruko yonko arenge kanisa ageto mabuye kagata chitense ne uniform eri ya primary no roche bunere akawoki tu Nyambururu akakwana nganche ndoto yana ndagete gusoma Nyambururu boibori bana mangana go soma ngo garetiki koria sebare through a network ye kanisa ekamuigorere njeranga she was a Catholic and I believe she is ekamuigorere njera agatwara ukakamavu woga soba Kanyambururu agasoa office agataba nganje masomo ndagete Sister Margaret was kind enough akamubeke school on a scholarship, free scholarship. She can now give her testimony. She's a teacher and nere nkoso yaro kovokase ogosira abana ekabiraba iga abana tibabasa kwenda kurara sikonga nduna bataka se itotwangire ondatato charity betu kutane banse kunywa maru banse gosoase drugs banse gosoase even prostitution banse gosoana na so bwibi baso ekanisa bakwane mechando yabo baso ase school kiri baso mete go the nearest school erange na so batabe nganje ngetete mbugata this grade ngora anse mi bunanga koraki nkonyora nane
none alone yogo somere university ose college chi obisi cheito I'm sorry to say chi unabono to get to the governor is very difficult. Oje articulate case kia nganinta getago sira. To get to the member of parliament is also difficult. Even to get to the MCA at times it is difficult. Obviously cheito nchira changamuka so kuvugulia chikesi kia bantu abataka bubuya. Lakini abatebyo mheshimiwa when I called him he picked. And I believe na bande karwako mwakeresi miko konareki. Ndakse turasense meyu yabarai nabo igo emeroberie serikali ebekire asogosira abana bakurua ase chinka kitari kwenyara. Daktari Ochenga emeroberie ebekire nabo igo chibesa chikoro wasi basari. Nchisa ine asogosira abana aba bakurua chinka kitari kwenyara ende inkikebwene thoko ne serikali asokwene kinga twabeire tugosira chisemi nabo igo abana bakurua chinka kitari kwenyara. Mbia mono moraria se riswari rigia. Serikali yatemire asoko beka chibesa. Agare chisire abana abataka. Lakini ebironko igwa through the media na malalamiko sikago yeta ngiringa bese chinchiri goikera the deserving cases. Yani bali chibwana tagokonya inchiri ko baikera. Elia kabere emepangilio yogochirwa. Teriemia. Bono konyoranga tichiri gokonya abana abange bali bagwendereta gokoraki bali bagwenda gokonya na gotebie case kyo mwana wetu 7000 echineche besa lakini against the backdrop ya 42000 ego bono no echiabe kworo nchimokonya tikiera tichie tikomosukia aikiange nuko ugotabokia masomo aya emepango netakire kobekwa emia chibesa nchiro emepango netakire kobekwa emia nga chibesa chi ingo chibwente goikera mara nyinge nabora anyore bunanje nyeru no mfano omwana okagenda gose ne university otagete gose 32000 nabongo chiakana lakini ase injo yobosani bwana na barai nabora anyore na incho muntu okonga lakini wona karachinga ganga lakini nje nabongo akana o mwana ndo tanyare gwakana iri busaba na incho ngana ni iri 12 gose iri 15 ase injo yobosani kwanyora ngechibonanga igochiaba west echiasiekerera omwana obwenda konyora chibese chiribaga igobona banare kuru appeal inga ebinyoro byeito abarai baito balaya with abarai bale on the ground teri rasma baba abarai bali serikali ebegete abarai baito omo MCA omo member of parliament omo governor abago chora abantu bale professional na ende babwate rio sari abantu ebirengererie bie abantu batari biased omwana natabo musani one gosomu musani one gosomu irione kabwate niri nabongo tayanga ki oyo tali musani one gosatari ko support kisiasa lakini tali amagoso yo mwana omuiboli anya tali naye ase kisiasa tali amagoso yo mwana nabo gotiga muiboli okonyeki okonyo mwana senje gesakokia kia mutu lakini wone community ya itonto bwate nyombe ritari ko support family ritari ko support yono eno mwana bwenda gokonyo kiara chibasa chibegire chimokonye ichiko mokonye singinjo ye esababu yeyu ego buraimbo takire bwasiyoke naende borosyo bwamate n'abantu babwate birengererie biyasenginjo ye chisemi chie community especially asabana bari barwete mechimetaka. All right umwanchu mulile on Ndizi TV nikotogende thusanganere Daktari Mugambi Muinani ugende tutumanyia amange anene mono igoro ye sector yichisemi enchera torawe tukobwaterana erinde kwene kinga twabire tugusira abana batari kwenyara nabo igo kobeka oboroso obuya sechisemi asendo chinga Teresa Kemunto awante abanga tuned in from Moranga nabo igo Phyllis Nyakundi obera ukirana imemoro wensa kiasata good morning I'm following you
yes daktari singinchondo che ebiro nigo bigenda toto minyoki kegima engana nere kwa bago kumulekera amatuko abwango iga astobeto wikirana asachinse mochiri chiamo socho astobeto ko rigereri omwana oyomo ukorwa enka etali kwenyara nye kinyoto byekoro kwa Joseph Mose yango turarango naraliaya Joseph Mose agwetira naboigo omorokyo nabo tumanyinga onyoli rogo siro wikira bono yatangenda asensemo ya kabire studio ine Musabe Abigail Nyanchama go tumanyanga agotobekera eklipu torenga okererokyo omwana oyo nkerekieke Samarita ngorugo Joseph Nyai Tomose na koleta matemu mwaka 2021-2022 kolende na nyote grade ga B minor kolende nchetika nyaro mondo gon support ilinde nyari ngo choine university ubu mawambere irobo kongwa kwenda mugondo kini bana mario gatachete kwa makonya na bara irense na bonko bogori no omwana na arosa omwana yone chose bonte mama nchunda agokonya onkonya buna bana nero murusibolire na ndo moirania gaki basa marimo tare gonkonya gaki mondorera amabera gaki timbu atikende gaki mwale gwancha waraga niko tosira ilinde nyari ngo choini school na bakobeka ebesase nambe 07 16 43 15 77 07 16 43 15 77 akolete ileta Esbon Majuki. Daktari oyo no mworokia Joseph Nyaito Mose oyo abeta korangeliwa ase University ya Baraton University kolende kuikira chinga kitwale kwenda ase mbeo morobe enigo roboto rwachete mbeo chichiri tuko liya Jumamosi konyoranga tanyatara nyora ogosiro kolende nigo twale gosabanga onde wensio nuko ni kuyalende abe gosira NK yuni wekirania okugania kwaye kuikira bono iga daktari nchera nero onde wensi abere wesogo siru mwana oyo mbia mono yo mito job ase riswari erio na so kwiranira omugano oyu ekene kesi ekamo kyo mwana buyetomete obwate ndoto yo gosoma ese ngenjata getego kwimokereria enka yabo igoro lakini ese nje yoborwire no butaka taragende school oyo no mwaka okabere amisiriri bagari okwenda ase university gese story yagenda asembeo abantu baraye rigereirie nande baorokiringana indeed omwana ona baganetio kogeni omokonyi bo morai omoyampio kitutu chache south musike Kevin Yonduso na ntevinga mutomere particulars chiaye bamubeke barorenchera bakumubeka ase program ye basari igo sofa nere ndoche on contactiri ase ngenyo yeringaneri omwana oyo asa sengenja kare ase konda sakare timonyorete lakini kotoko gende sabato ekanisa on Saturday na atoma mangana ndetere amaruba ya inyaira se office yo member parliament kitutu cha South kiara boro kirie omoyo bwo taka kumusira ekara bamubeka se program ane nabona ari gosabanga abana babwato kugande nabange igono nde umuisani oresikari nero raga niko beko koboko kwaye aso umwana oyo nero nabona ari gosabanga reach out gwetera se enyumba yete yoboraria ya Ndize TV gose gwetera sende egera torenga ntonyare gosira omwana oyo nere in the new academic year nera so ase school yaye achake kwikirania ndoto yaye komenta nayo igonata ito kwana ringana eri maso buyenge igoro ya emitandao yaito asa tobegete chi priorities chito buno mugusi amatanga abere very expensive yani aireri bagari chisemi karego kware kora biombe byabangina byabagaka bich community biko kore mechango bira abana America bira abana boindi byasomia abana rero emitandao emenge ya chira sengenjo ya matanga tindi gukana nga ndobwaterana lakini abaire yani
very expensive. Daktari asu kuna cha na bakonyoranga amatanga nare ase kinyorugete umuga ko bere ga gusira nabo igo nabwate ebili ya nyagitari nene mono nenkere asabulinde konyoranga mbite lakini abana mbale batarasoma konyoranga e budget ye atire ase amatanga yonse tueba abana aba nabo yo kwanda bwo enseme yo ko budget nakina atakirete ko kwana ngana nage kwanire ase chifora chinyinge enchera yo gukora amatanga ari modest yani atari exaggerated mono egere nibe nyinge yagenda so gukoria umuyega bwa matanga ya umisa na abantu bagotigara mbakanyone gento bagochira esukuru igotiga twanse gosemania asenjera yo kondosia matanga ave modest and affordable ndo basa kobeka ebirengere bite binene yoko yameki abe so colorful and very expensive atoko kora kwanya abana mbabuga tena ne uniform mbabuga tena ne fees mbabuga tena ne kintu bakori na abari nge school ba drop out of school igotiga to chake conversation yeye tororenga priorities chitu ngichi koreteki ingaichire ndo basa ko kobeka chibese mono to mise chisemi cyaro cyo kora to gosemeri asenga kiyankyo all right asenjira yemitandao imitandao ngagitura itumike na uko ikonera asubwagarira kine asekeke ngagitura betu kuitumika asenjira yako ene kinga tobetu gusira chisemi egente getanga ni imitandao ye tigarete uamazisho yani uko igorenjera asoko gani kore kororekane ego chimitandao jiri tore gusi yonsi magendera gusi nyamira na kisi obo mubumu gusi tigato murekere okogani we chisemi asogoreteki asekore egere obo mubwito bo mugusi oimukererie omugusi igoro werase chisemi abana abatogo tigaga iga batari kogenda university ankyo no bago chakoba watu wakutegemewa katika jamii lakini abantu bali asebakari chinga chiabo ne chigasi chiabo na barabe mba manyanga abane kabira bamba koreteki baroro it's my appeal onye kenyorukia umwana ororo wetete guchi university wetete guchi high school taragenda moreta so mutandao uyu otumeke tika tokonya gutumia mutandao katabanga Dr. Mugambi for governor 2027 tuakwa na maambi paka bwira tigato mureke mitanda ino atoko kwa na yande kiara ne right ya muntu gotabanga nata gituburai lakini tigato tumio burai mutanda ya se chiseme chingiya egere chi murekere asoko ganio kokore abantu mbari sikari babwate omoyo bwo gokonya lakini tebarate biwa saba karaki asaba kwiro gokonya guki ige mitandao asoko kora magana ariande tige murekere mono ase amangana chisemi chia abana baito especially bali barese ekegwago giase pi agarato barate basoye school na baro bacha karaki nabo bago cha gusire bigori bindankyo na komentare nekyo egento ngere gusiga igatotara impress chi community chinde chi impress igotogo take misaada korwa chinse chisiko kiaro tobugete ngabara we bakaraba tenengu emesaada to gosaba korwa chinse chisiko na abantu bagoche kyombamu bachanga egere baruo gokonya sabana bakoreteki abarabataka abantu bari ordinary na inche nabona ariko we appeal asomo gusibwe antegererete this morning tuare go chaki foundations asenje jogo sira chisemi chia gusi into bugata abanyabiashara abanene gusi wanabiashara wakutajika lakini mbara arete rumoroberio babeto linga na ino na mukuru go sirase chisemi ngenje kabire ego tuare go chaki no ne foundation abanabiashara baita abanene abarimi baito be chae chi factory chetu chi chae chi factory chetu chi kahawa abanyabiashara baito bo sombi chi bangi chire gusi aba professionals abarimu abanyagitari aba advocates no ane chi kanisa tuare go chaki foundations nkoro 100 kwa 100 onda 50 chiabe kwamo umoremi uru no ane shiringia yamo we chae shiringia yamo abarimi bonse pichi be kwase amago kamaya iko chiare go chakokonya abana baito
balesiko bagende gisukuru. All right. Yeah, that's a thing that we need to impress. Yes, daktari asingincho ebiro bya bere bigotomyo kikegima ntaye tukwanira nchira kiye eserikali chinse moto okuru abosi community tura nabo ebyombe bitari bya serikali birabe bigo chamo asingincho gusira abana naende kwanira obuya bwa abana bali babere bagusirwa obuya bwa barubu kuinyuranga nabarumba bonete kubeka okoboko mbiye mono abantu babwate bitterness umayete keroro mutaka okoranga society yosi yekwangete kogo cha konyore gento kwanyorire kwa magothebanga na inche bono nkoboro kiga no nkoreteki nonde nabona ari kurwa apili yunga abana bali basirirwe twaro moyo na indugo kwirani okoboko ase community ya koreki ya gosirire ninde very happy about umwana oyomo okorokwa Solomon Solomon no mwana korwa masege nero rwetenka entaka no mwana twasirete akagera to the US lakini you give it back akorunga Solomon mpoto Solomon wherever you are ni maita no nyiwete orure nera so okoboko kugosira as a form of an encouragement yo waka na chifisi na gosira imechango na naye yo waga chikwekanisa igona bonta gete community chiri abana ase basiriru batwara moyo ibo ogaraki wo kuru back na gotebia oyo minto umo Madam Susan Pierce na chache nera naba iringane nabari amukundete na gatanga na inche sengenjo ndoche a community asenkuru na inche buno na asiro nje digangoreki digasire ebyombe bya serikali ne bitari bya serikali biraje community chitu bana ase chikanisa bibeke ringane ryo koreta obumanyi asa abana barabataka ekiare education gekoreta confidence confidence yareta hope hope yareta peace binyoro bito mbigo twara peace yonya abana baroro batachieti igisukuru bare very bitange community yato tigete yato konya oboke bago no bokurwira abu obo ibi no bokurwira abu oboke che no bokurwira abu ndamwa muno ekurwira abu no eno uri ubugata kaya gaketa ko genjoy esenjo y'abana bunaba igotika to chame byombe bya serikali bitari bya serikali kanisa individuals abanyabiashara to empower abana aba egera to twara peace in our communities. All right asinge nchondo chebire bya komnyoka kegima bono the daktari nko libakali oli abene obego kurwa ekerengere likiao kyomwelio sitake mo igalende obego semia omoligelio ndizi TV nabo bakali abene gosangana intwenga inki kirabe ekerengere likiao kyomwelio igoro yechisemi mbia mono moraria na abagusiba minto mwese asemontegererete abagusi na abantu bare abomoki sana lakini na wanta getengo mokioria tutayobegetia se chisemi effort chete chonse pechi kogenda to west ikona wanta gete kurwe ya period very special abanya biashara baita banene ntobugate companies chinene chia biashara in Kisii toche amo totware conversation yanga kitoko poor resources tochibeke amo egere chikonya abana baito bare abataka omwana okorre school skari go so muibori ontegerete umurai bwe kanisa umurai bwe school orocho omwana asekenyorokia yebetete gochie university otanya kogenda morete ga igatomo murekere tukwane igoro yaye tori kichebeso mwana yakoreki agende school ekerengere kiane ndoto yane in the future yonta gitego chakie foundation a foundation yokoreta ogosemeria asa abana bali ogosemerwa asirire esenje yokoborwa ri bagari ogokoreki yokogende school inkwanira mangana ase chifora chire Kenya chire America chire Britain abantu babeke chibesemo tokonya abana aba endoto yana no koranga kero mwana oetire kurwa se family atari kwenyara oiruri bagari okogende school asome abe mentored neracha kubugata abana okoboko to break that cycle of poverty ase kusiye itogetera ase chiseme. Yes umwanchu Ndizi TV oyonere daktari Mugambi Moinani oyore omo lecturer ase university ya Catholic University oyoberga usangana intwe ase oboime igoro yechinchera au igoro enchera tora tukusira chisemi nabo igo kubwatera daktari mbia mona suikara na Ndizi TV ane na kwali nibene Ndizi TV teba gachinga kisho mwelio obego gocha obego sanga nomo ligelio Ndizi TV nabo igo mubusi tona kinga ngakitora bitukubwatera na elinde togosira chisemi ime yense ichwa Kenya na moigo anamono ase orogongo ruwa gusuma jubere Ndizi TV nkoba ira nelimbya mono asukubwatera na koruwa gakiete ase chinga kichama bitwalengene
Nere Frida Kerubo na Boigo goyana rimbia mono ase Abigail Nyanchama oyone kinga tobeto kosoa embeo ase abakone kinga chibichechi bwe kona mariogi abera wikera ase nchera yobwekera mwanchu muri Ndizi TV abuno to wikera omwelio obumorobere bwensa kyasikole ngo kumanyinga ntu kwatemeroberi emenge yokogokia okumanyia nabo igo gosemia se ugenda gotengera Ndizi TV nabwo obwansu bumogusi. Ndizi TV, obwansu bw'omugusi.